Halo semuanya, hai kembali lagi bersama saya Fikri. Setelah sekian lama kita tidak bertemu, kali ini saya akan makan mie lagi. Tapi kali ini berbeda, mie-nya adalah, maaf ya, bekas mie bon cabe level 15. Tapi ini 2, jadi bon cabenya pun 2. Level 30 berarti ya. Oke, semuanya. Tadi saya cek sound dulu, takutnya ada suaranya. Muka saya udah petikan. Nah, oke, sekarang kita pacik dulu. Ini bumbunya. Nah, tadi bumbunya ini 2. Oke, coba. Aku coba dulu ya. Bentar ya. Nah, kali ini pacik bumbunya. Mantap. Masaknya itu di mie-nya kayak udah ada cabenya gitu loh. Udah ada cabenya. Jadi mie terus ada hijau-hijaunya gitu. Buat nambah pedas juga kayaknya dari sana. Oke. Bentar, kita tes dulu untuk ininya. Ini paling penting. Lupa tadi saya terlihat lagi. Lucu tapi kriwang dasar. Kita coba polos dulu, baru nanti kita pakai nori. Oke. Oh ya, by the way kita dapat bantuan juga nih, ada ayam dan nugget. Bantuan subsidi ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Masuk di mata. Oke, selamat makan. Bismillahirrahmanirrahim. Masih belum terasa pedasnya. Coba ini. Saking lamanya nggak bikin konten, jadi lupa makan bos. Berdua ada suara kipas angin ya. Soalnya panas di sini. Maaf. Kebetulan ini chicken wings, jadi rasanya lebih enak. Fresh stopnya. Jauh ini oke, udahnya. Kita jauh pakai nori. Sebenarnya rasanya masih bisa dinikmati sih, cuma pedasnya kerasa sekarang. Buang.
Kalau oke, ngajar lagi bos. Tapi anak-anak banyak yang nanyain juga, Pik, kontennya mana Pik? Sedang diproses kata saya kan. Uangnya sih yang kerasa mah. Asli enak kan? Kayaknya kalau pecinta pedas ini enak banget. Kalau saya disiksa. Habisin. Saya pernah ada yang nanya juga, kan channelnya namanya makan-makan bos tuh, pasti identik dengan yang mewah-mewah. Kenapa makanya mie? Duitnya bos nggak ada. Kendala duit semuanya juga. Asli ininya enak. Terus Vesta punya, bukan Vesta yang sudahlah. Nah, wah ini ya. Wah. Wah. Semangat yuk. Sebanyak semangat yuk. Lama-lama nyerang ke sana loh. Kayak pedasnya keangkat hidung gitu. Wah. Semangat.
Wah. Habis. Halo semuanya, semoga kalian terhibur. Tadi makanannya enak banget, oke? Jangan lupa di like, subscribe, dan komen-komen. Oke? Terima kasih. Ciao.